Turang ras senina kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, sipebagasi ka pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Kata Dibata si jadi palasna, Pilemon pasal 1 ayat 11 seh ayat 16. Katana bagenda, "Nai la ia erguna man bandu, tapi genduari erguna ia, labo saja man bandu, tapi man bangku pe. Buah ateku si kukelengi enda, genduari kusuruh mulihken man bandu. Situhuna ateku min, i jenda nge ia ras aku, kidekah aku i bas penjara erkiteken Berita Si Meriah. Gelah banci ia jadi gancihndu nampati aku. Tapi la ateku kupaksaken kam nampati aku. Ateku min si e ibahanndu alu ukur meriah. Alu bage, la aku nggit erbahan kai pe adi la leben isetujuindu. Banci jadi si erguna sirang ras kam kentisik-kentisik, gelah banci ia ras kam rasa lalap. Genduari lanai bo ia budak ngenca, tapi ndauh ganjangen asangken sekalak budak. Ia me seninandu si meherga i bas Kristus. Keleng ateku ia, tentu lebihen ka pe kekelengenndu man bana, subuk selaku manusia, bage pe i bas Tuhan." Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan si jadi temanta i bas minggu si reh enda, erguna kap teman man bangku. Erguna kap teman man bangku enda, enda ikawitken ras kekerabaten, ya. Kekerabaten. Jadi, sosial lah, hubungan kekerabatan i bas erti bersosial bagem. Enda situhuna banci terbayangken kita adi sikawitken ras latar belakang si melatar belakangi tulisen Paulus man si Pilemon enda. Sieteh maka Pilemon enda sekalak bayak, ia lit kang memang dugaan ia pemimpin gereja, tapi setidaknya memang rumahna sering dipake ingan pulung, dan dia memang orang kaya, ya, kalak lit bagela. E maka lit budakna gelarna Onesimus. Nah, i bas pekerjanna, i bas paksa si ndai, Onesimus enda ngelakoken kesalahan, me bage. Ya, ngelakoken kesalahan seh maka terbersit nge Paulus ngerana kerna utang. Jadi, kemungkinan besar analisa kesalahan si ibahan Onesimus e kerna duit. Kerna duit. Jadi, enggo terbayangken kita lah adi si erdahin bermasalah kerna duit kan, enggo dat kita bagela. Jadi, pas kiam Onesimus i bas Pilemon nari erkiteken kesalahenna, jumpa ia ras Paulus i bas penjara enda. Jumpa ia ras Paulus, i bas perjumpan enda terjadi perubahan. Jadi, la pe sieteh alur ceritana, banci sianalisa atau banci sisimpulken bahwa di Paulus ini ada perubahan atau pertobatan si Onesimus. Jadi mirip ras Pilemon. Pilemon pe, adi siperdiateken latar belakangna, ia dah kam enggo banci jadi kalak si tutus erkiniteken man Tuhan, erkiteken pengajaren si begina arah Paulus. Jadi hampir sama, mirip mereka ini. E maka kenca Onesimus bertobat, e maka enggo bengket ayat enda. Jadi, pertobatan Onesimus erbahanca turah ukur Paulus menyurati Pilemon. Erkiteken la akapna dung bage, artina pertobatan tanpa ada rekonsiliasi itu kan la dung bage, la nutup luka e. E kap maka itempuh Paulus sekali lagi satu langkah itu melalui suratnya kepada Pilemon. Gelah Pilemon ngasup min ngaloken si Onesimus, mulihken ku ia bage. Jadi dalam, uga gelarna, adi aku ngatakenca teknik Paulus ini untuk membackup Onesimus supaya Pilemon bisa balik, sungguh luar biasa. Kata-katana e me si itulisna i bas bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Jadi kata-kata yang dipakai oleh Paulus cukup luar biasa, situhuna si erbahanca memang lebih meherga Onesimus ini. Merga. Petikan katanya si Paulus, itulah tema kita, erguna kap teman man bangku. Jadi Paulus menurutku dia sangat mengangkat harkat dan derajat si Onesimus. Kan awalnya memang Onesimus ini budak. Kita tahu budak itu kelasnya beda dengan tuan. Dari segi sosial kekerabatan, beda tuan ras budak. Pilemon itu tuan atau pemimpin, Onesimus itu budak. Jadi dalam hubungan kekerabatan ini sudah nampak memang perbedaannya. Apalagi budaknya bersalah, itu sebenarnya bisa tuannya berhak semena-mena sampai menghilangkan nyawa pun tidak masalah. Itu kalau di perundang-undangan. E maka ibalikken Paulus tulisen enda man si Pilemon. Nina perkataan Paulus me, genduari, ya, kan gitu. Adina tangtangna labo genduari nina. Nai. Nai la ia erguna man bandu. Waktu sama kam, la ia erguna. Jadi walaupun dia, gua ngatakenca, memang adina sekalak pelayan gitu, dia berguna kalau dia melakukan apa yang seharusnya dilakukan, kan gitu. Melayani atau bekerja. Ini kan si erguna lanai melayani atau bekerja, dia merugikan. E maka kataken Paulus, nai ia la erguna man bandu. Nah, genduari, kan gitu kan. Genduari erguna ia labo saja man bandu, tapi man bangku pe. Nah, ini kan sudah ditempelkan Paulus nilai dirinya pada si Onesimus, kan? Mbarenda la ia erguna man bandu, gundari la pada man bandu, man bangku pe ia erguna gitu loh. Jadi, di balik tulisan ini kan ada nilai yang diangkatkan oleh Paulus di depan Pilemon, kan? Erguna ia man bangku. Dalam arti dah kam tupung si ndai, labo tertutup matanta bahwa semua orang menghormati Paulus. Semua pemimpin, apalagi mereka yang sudah mengikut Kristus, sangat hormat sama Paulus. Jadi Paulus bilang, "Adi man bandu mbarenda ia erguna, gundari ula pada man bandu, man bangku pe erguna," gitu loh. Berarti kan memang terangkat. Karena bagi Paulus, memang itulah hebatnya teman ini lah. Oh, gua ngatakenca ya, memang Paulus ini cocok-cocoklah jadi teman ini. Teman yang mengangkat martabat. Jadi, kan bukan ini aja pengalamannya, bukan Onesimus saja iangkat Paulus. Tapi Timotius, waktu dia gagal di Korintus, dia kan ciut nyalinya itu. Diangkatnya, dikuatkannya. Jadi, bagi Paulus, asal jelma bertobat dan melakukan yang terbaik versi dia, bagi Paulus enggo erguna teman e. Erguna kap teman man bangku nina. Teman itu berguna nina. Sosial itu berguna. Kadang da kam, adina sitinjau dari segi psikologi, Terkadang memang teman enda si erbahanca energita naik. Pertemanan ini. Tapi pertemanan yang buruk mengubah sikap karakter yang baik kita juga. Maka energi pertemanan ini bagus. Erguna kap teman man bangku. Jadi nina Paulus, erguna gundari Onesimus enda man bangku. Sampai dia bilang si peduaken erguna ia man bangku. Enca bage ilanjutken Paulus ka. Nina, buah ateku si kukelengi. Berarti Paulus sudah mengakui si Onesimus menjadi buah atena. Jadi, ada semacam yang bisa diandalkan dalam diri Onesimus ini. Bagem pola pikir Paulus erteman. Jadi dia berteman atau pertemanan atau kekerabatan, pertemuan sosial menjadi wadah Paulus untuk er-PI, memaksimalkan setiap orang. Bage. Idahna kin mutiara pada diri setiap orang. Labo si la ulina idahna, si mehulina, e ka maka buah ateku si kukelengi nina. Jadi dia sudah berubah, bagem nina man si Pilemon enda. Ia enggo buah ateku. Ilanjutkenna, banci jadi gancihndu nampati aku, nina. Berarti kan kualitasndu sama kualitas Onesimus sekarang sudah sama. Sedekah enda dekam Pilemon si nampati Paulus, kan begitu. Pilemon nampatisa untuk memimpin jemaat itu, meneruskan apa yang dilakukan oleh Paulus, Pilemon mampu. Reh nina, Onesimus banci jadi gancihndu nampati aku, nina. Berarti kan itulah yang kita ulang-ulang ini, mempertegas bahwa Paulus mengatakan bahwa kualitas Pilemon ras kualitas Onesimus sekarang sudah sama. Sudah mampu Onesimus jadi si nampati man Paulus. Itulah pertemanan itu. Jadi pertemanan itu mengangkat kualitas teman kita. Seri ras kita setidakna bage. Atau lebih dari kita. Bage erteman enda maka cocok. Adi dedehen nge ateta temanta labo cocok. Langlah, labo bage sistem pertemanan. Erteman enda dekam, ketika teman kita merasakan ada dorongan, ada energi, ada kekuatan yang membuat dia terbang lebih tinggi atau semangat lebih kuat, bage yang pertemanan maka erguna. Enda babaina kita kumbang ada kam lokaken erguna bage. Kekerabatan itu berguna. Kalak Karo ka kapndu. Ya, misalna adi Tarigan, japa pe jumpa kalak Tarigan ersenina ia bage. Kekerabatan e sangat berguna. E kap makana budaya ertutur enda lau mate-mate, sebab tambah kin energinta ape ka kam misalna kerina si tading luar daerah, sama-sama pendatang atau perantau kam, hubungan kekerabatan itu la pe sibelang serai mbarenda enggo bagi senina e kin bage. Adi pertemanan e ulalah, jangan diracunilah. Sada sektor e, selain daripada komunion satu komuni, itu kekerabatan itu. Kekerabatan ia lebe metehsa matah mesengta bage. Adi keluarganta labo ndeh ras kita. Kan satu sektor, satu gereja. Kan gitu, satu PJJ kita. Ma e nge lebe. E maka pangen akap Paulus ngulihken Onesimus man Pilemon sebagai seorang sahabat, bukan sebagai budak lagi. Pangen akapna bage, lang banci nge min ia nampati aku i jenda gancihndu. Tapi labo ateku kuserobot, nina. Kuulihken ia man bandu, saja aloken ia sebagai senina. Jadi menaikkan kekerabatan itu karena adanya perubahan dan pertobatan. Ulanai akapndu kitik si Onesimus. Jadiken ia seninandu, nina. E maka alu bage, ya, dat kita ka pelajaren, litna perubaten, ntah pe kesalahen, perjentiken, sakit hati i bas kita ersenina erturang, jadiken e jadi persekolahen guna peningkatan kualitas hidup masing-masing. Jadi Onesimus pe erlajar i bas kesalahenna nari, Pilemon pe erlajar ngalokenca kalak si la bagi ukurna, bagi tema tahun enda. Me bage maka enggo pas. Inilah pertemanan yang bagus. Ya, ras teman e kang kita rubat, biasa nge. Ya, tapi ula min perubaten e erban sirang, me bage. Sada sektor biasa nge, ada pergesekan, ada, pastilah, ersenina pasti. Tapi jangan membuat itu kita erbanca kita renggang, lanai kita siperkuanen. Salah. Em si upayaken Timotius. Upayaken Paulus supaya mereka bisa rekonsiliasi ntah pe berdamai. Lang me banci pake Paulus saja Onesimus ndai, lanai suruhna mulih. Tapi me luka atau la siangkan tetap. Nah, itu dia resikona. Maka em pengajarenta i bas wari enda. Maka siperdiateken diskusinta, erpalasken teks Pilemon 1, baik-baik ayat enda ndai lah. Kai nge si erbahanca maka Rasul Paulus nuruh Pilemon gelah ialokenna Onesimus erguna jadi seninana i bas Kristus? Iya, Paulus tidak mau ada orang Kristen merasa bermusuhan. Senina turang kerina, janah kerina erguna. Harus lit klarifikasi, harus ada pertobatan, harus ada keterbaruan. Ai nilai-nilai si itekanken jenda. Jadi lit pe pertobatan atau keterbaruan seseorang adi la cidahken arah kekerabatan sosial yang kompak, omong kosong. Me bage. Maka suruh Paulus, lang bagi kan tandai banci tahanna. Ia pe butuh teman. Tapi untuk apa Berita Si Meriah kalau belum selesai dalam diri kita? Kan gitu. Ngeranai kita kari bas mimbar nari, ca kita pe kepeken lang abo dung, la cocok bage. Kekerabatan, senina ras turang, ninta nuriken pegejapen. Senina ras turang e meriah maka cocok. Kai nge si erbahanca maka megati denga mesera menjalin kerjasama subuk bas perpulungen gereja ras masyarakat? Ego. Ego. Perkata gung. Sorana nca begisa. Maka mesera ari. Sorana nca begisa, sura-surana maka banci jadi perkata gung kerina. Merbanca lang adina ia begiken ka arah teman bage. Nca sung-sung enggo kalah malu, la ka lit si ndamaikenca bagi Paulus enda ndai. Pe lit kang. Enggo ka atena ersada pe, maka lit si ndamaikenca da kang. Mane ka surung. Maka rusur mesera ari. Asal soranta tentang cebegi mesera nge. Maka enda nina dekam, sosial kita mari kita jagalah. Kita jaga gelah ula mesera ari bas perpulungen nina. Ai saja ngerbanca maka mesera ari, egois, perkata gung je. Ai penting untuk, ya mungkin banyak lagi yang lainnya si jadi faktor si erbahanca. Tapi enda jadi refleksi man banta lah. Ulanai kita bage ku wari-wari si reh enda. Bage me kap kami, Tuhan kari nuanken katana bas pusuhta, terpuji gelar Tuhan arah geluhta. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina.